цард нывгӕнӕг, чиныг бонты уаг, чиныг ахуыргӕнӕг, чиныг рухсвӕндаг. Адӕймаг цы хӕстӕ сфӕлдыста, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕр, сӕ зынаргъдӕр ӕмӕ сӕ диссагдӕр чиныг у. Уыцы хӕзнатӕ кӕй къухы ис, уымӕн йӕ зӕрдӕ у дзаг, йӕ зонд рухс, йӕ ныфс фидар. Чиныг у зонындзинӕдты къӕбиц. Адӕймаг хорзӕй цы базоны, иронау дзурын, фыссын, кӕсын, хъуыды кӕнын, уыдон иуылдӕр чиныджы руаджы сты. Чиныг комкоммӕ баст у не взагимӕ. Чиныг ӕвзаг ӕмӕ адӕмӕн кӕрӕдзийӕ хицӕн кӕнӕн нӕй. Чиныджы фӕрцы аныгъуылӕм царды диссаджы дуне. Мах, паддзахадон телерадиокомпани Иры журналисттӕ Асаты Ванда. Мӕ Сабанты Мадинӕ дӕ размӕ хӕссӕм проект «Кӕсӕм иумӕ». Тугъантӕн уыд сӕ уазӕгдон стыр ӕмӕ хъӕздыг арӕзт. Рабадти-иу куырмайдымыр уым уырындыхъхъыл. Ныллӕг хъусджын йӕ дзабыртӕ, фӕлмӕн сӕрак йӕ зӕнгӕйттӕ, морӕ цухъхъа ирон тынӕй, сау зӕлдагӕй йӕ даргъ куырӕт, сӕгуытдзармӕй тӕнӕг цъупхуд. Уырындыхъӕн йӕ хӕдсӕрмӕ, ауындзӕнтыл рӕгъӕй-рӕгъмӕ йӕ хотыхтӕ, йӕ буц фӕлыст. Уӕйлаг нымӕт, цъӕх басылыхъ, йӕ ехс, идон, ӕвзист гуыпп саргъ. Минӕвӕрттӕ къулдуары раз саулох бӕхтӕй ӕрхызтысты. Сӕ фысымты кӕстӕртӕй сын иу сӕ бӕхты сатӕг раны бӕхбӕттӕныл рӕвдз абаста. Иннӕ та сын уазӕгдонмӕ сӕ хъримӕгтӕ, сӕ нымӕттӕ, сӕ ехсытӕ цырд баскъӕфта. Мидӕмӕ ут, нӕ уазджытӕ, загъта сын уӕд аннӕ кӕстӕр, ӕмӕ ӕгъдауыл сӕ хӕдразӕй аив бахызт уазӕгдонмӕ. Амоны сӕ Айдемыр. Уазджытӕ нӕм, мӕ буц хистӕр, Мӕсыхъӕуы Хъарадзаутӕй, Хӕзнадоны Абысалтӕй. О, фӕцӕрат нӕ карӕнмӕ, кад чи кӕны зӕрондӕгӕн. Табуафси, ӕрбадут нӕм, ракӕнут нын уӕ хабӕрттӕ. Уазджытӕ дӕр фӕткмӕ гӕсгӕ дамбацатӕ, сӕргӕрдтӕ балӕвӕрдтой сӕ кӕстӕртӕн. Уыдон дӕр сӕ рӕгъӕй-рӕгъмӕ уӕд рагъӕнтыл ӕрцауыгътой. Сӕ уазджытӕн сӕ дӕллаг фарс ӕгъдаудӕттӕг ӕрбалӕууынц. Мысырби дын дзырдарӕхстӕй уӕд бадзуры Айдемырмӕ. Фар дӕм дзурӕд нӕ буц хистӕр, зонд фӕрсӕг дӕм ӕрбацыдыстӕм, фӕндтӕ кӕнынц дӕ кӕстӕртӕ искӕцырдӕм ныббырсынмӕ. Уӕртӕ размӕ сӕ иуты фӕнд, уӕд се ннӕты Тӕгиатӕн, иннӕтӕн у Куырттатырдӕм, аннӕтӕ зонд Кӕсӕджырдӕм. Ис хъавджытӕ Ногъаймӕ дӕр, сӕ фылдӕр та Уӕлладжырмӕ, курӕг стӕм разагъды лӕг, куы нын зӕгъис дӕ уынаффӕ. Айдемыр уӕд уырындыхъӕй сындӕг сыстад лӕдзӕджы нцой. Йе нцъылд цӕсгом фӕрайдзасти, йе взонг былтӕ байсти. Ауадысты йӕ цӕстыты ныуулӕфыд ӕхсызгонӕй, йӕ зачъетӕ сабыргомау дыууӕ къухӕй ӕрлӕгъстӕ. Ӕрвыст лӕгӕн уӕззаугомау ныхас кӕны куыд райдыдта. Мӕ кӕстӕртӕ, уӕ уынаффӕ тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Фӕлӕ хъӕуы афтӕ кӕнын. Тӕлӕ дзӕбӕх куыд ракӕнат, фыдбылыз дӕр куыд нӕ ссарат. Рацырдӕм та фӕцӕуиккат, уырдӕм бирӕ фӕлӕбурдта. Куы сыхсиды бӕхрӕгъауӕй. Фӕцӕвиккат Тагиатӕм. Уый нын амоны нӕ туджджын пӕт. Тагиатӕ сӕ мады хсыр куы нӕма сур нӕ донгӕмттыл, уыдысты-иу фыдӕй-фыртмӕ. Нӕ къаххӕссӕг, нӕ рӕвдуаг. Сӕ бӕрцӕ ныр нӕхицӕн дӕр. Куыд цӕуынц арф нӕ уидӕгтӕ. Фӕцӕуиккот куырттатӕм дӕр. Мийаг фӕсмон куы фӕкӕнат. Сӕ сӕрмӕ ныр цыфӕнды марг атӕхын дӕр куы нал уӕнды. Сӕ сау зӕххыл сӕ мысты фӕд дӕр ӕнӕсӕргӕ нӕ ирвӕзы. Тыхгӕнӕг сӕм уый бабырсы, йӕ ныхмӕ вӕд фӕфӕвдисӕн. Сӕ дуккӕттӕм хъӕбӕрхорӕй ӕппынӕдзух куы фӕзилынц. Се ворс бӕхтыл сӕгсог суртӕ, сӕ фыдгултӕ мӕйдӕртӕ дӕр сӕ бынӕттӕм куы фӕцӕуынц, фӕцӕуиккот кӕсӕрджирдӕм. Уый не гъдауыл нӕ фидауы. Семӕ рагӕй ӕмцард кӕнӕм, бахъӕуджы боны ныфсысты. Фӕцӕуиккот уӕларджирмӕ. Туджы зӕйуӕ фӕласдзӕнис. Нӕртон ӕхсыр сӕ туджы и. Уӕри сӕстӕг куы нӕ скафы, карды коммӕ сӕ ных дарынц. Топпы ныхмӕ сӕ риу хӕссынц. Дарды ныннӕрыд мӕ заманы Бызырхъӕуккаг Бутайы фырт. Тагайы ном, Тагайы кад. Ӕз уыимӕ уӕларвджиры иу хатт кӕнӕ дыууӕ хатты нӕ сымбӕлдтӕн лӕгӕй-лӕгмӕ, тыхын бонты ныббырстысты. Ахӕм домбай тӕгатӕ та тынг бирӕ ис Фӕлладжыры. Къухы-иу сӕ ницы бафтыд, фӕстӕмӕ ӕрцыдыстӕм тугвӕндӕгтӕ афтидармӕй. Сӕ фӕйнӕгфарс кӕстӕртӕн ныр къаддӕр нӕу сӕ лӕгдзинад. Кӕмдӕр зӕгъынц, дис сӕм баззад йӕ зонд, йӕ хъару, йе хсар Тагайы-фырт Ласлӕмырзӕ. Ӕмӕ куыннӕ, цы диссаг у ныр уыдонӕн ысгуыхтдзинад. Кӕд карды хорз, кӕд топпы хорз рацыдысты Уӕлладжырӕй. Нӕ сӕм уӕндынц тыхмӕ бырсын, ныр кӕсаджы лдӕрттӕ дӕр, нӕ, аппаваумӕ кӕстӕртӕ. Нырма стӕр Уӕлладжырмӕ ма сфӕнд кӕнут, уӕ хорзӕхӕй. Абырсут уал Ногъайырдӕм, сӕ дзугтӕ ӕмӕ сӕ рӕгъӕуттӕ сӕрвӕтты дӕр куыннӕ цӕуынц. Уырдыгӕй нын ратӕрдзыстут сысджыйӕ хаст ӕлвӕст бӕхтӕ. Уӕд та дын ӕм Мысырби дӕр ӕфсӕрмхуызӕй куы бадзуры. Фарн нӕ хистӕр дӕ ныхӕстӕ, ныххатыр кӕ дӕ кӕстӕртӕн, фӕстӕмӕ ныр куыд аздӕхӕм. Дӕ фӕндон сын куыд радзурӕм, мыййаг афтӕ куы фенхъӕлой, сӕ тыхтыл сын кӕй нӕ уӕндыс, нӕ куырыхон, хъыг сын уыдзӕн. Сӕхимӕ гад ӕркӕсдзысты, нӕ лӕгдӕртӕ Уӕлладжырмӕ сӕ уд хъарынц ӕмхуызонӕй. Айдемырӕн хъуыдыгӕнгӕ ныррухс ис йӕ тар цӕсгом, йӕ фӕнд загъта ӕвыст лӕгтӕн. Уӕдӕ иугӕр зӕрдӕбынӕй ысфӕнд кодтат Уӕлладжырмӕ, уӕд кӕсаджы ӕлдӕрттимӕ баиу кӕнут уӕ уынаффӕ. Фервитут сӕм ӕмӕ та уын ӕххуысгӕнӕг фӕуыдзысты, фӕлӕ ныр та Ногъайырдӕм. Стӕй йӕ гӕрзтыл зыр-зыргӕнгӕ уырзтӕ скалгӕ куы рхӕссы, гъӕйджиди, гъемӕ цӕстырухс! Куыд раджы мын ӕрбатар дӕ, куы мардтивис, уӕд афтӕ ныр дӕр къулыл хъуына нӕ кӕниккат. Мӕ хъалгӕнӕн мӕ хотыхтӕ, цыдаид та уӕ зӕлланг хъӕр, стӕры цыды ныббырсты. Мӕ кӕстӕртӕ, мӕ кӕстӕртӕ, цы ма кӕнон? Зӕрондӕй дӕр балхон бӕргӕ ӕз уыдаин, фӕлӕ ма цы? Ныссаугуырм дӕн, мӕ дуне мыл ныммӕйдар и. Тугъанты куырм Айдемырӕн хӕрзбон загътой минӕвӕрттӕ, ӕрбабастой сӕ хотыхтӕ, ӕрбадтысты сӕ хъал бӕхтыл. Минӕвӕрттӕ фӕццугӕнгӕ фӕндаг дарӕнц сӕ ныхасмӕ. Хъарадзауты Мысырби дын тарф хъуыдыты куы бацӕуы. Айдемыры уынаффӕтӕ бӕрӕг цӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ. Цы бакӕнӕм? Ныр кӕсӕгмӕ фервитиккам ӕххуыскурӕг Уӕладжырмӕ лӕбурынӕн? Ӕмӕ мыййаг ӕгад куы уа. Гъе ныббырсӕм ногӕйырдӕм. Фӕлӕ нӕма, цы не ссардта, уыдонмӕ дӕр фӕзындзыстӕм. Фӕлтау уал цом Уӕладжырмӕ. Нӕхӕдӕг мах ӕнӕкӕсӕг. Сау сӕнӕрты тӕфкалгӕ сӕ Айдемыры та цӕмӕй тӕрсы? Айразмӕ сын куы ӕркой кодтам, цӕмӕй махӕн хъалон фидӕг сӕхи гъдауӕй уыдаиккой, фӕлӕ нын уӕд ӕмпъыззӕнгой рӕхсӕдӕрджи Алсӕмырзӕ нӕ кад ӕмӕ нӕ уӕздан тугӕн аргъ не скодта сӕ хъӕуы хсӕн. Дзырдта немӕ сӕрыстырӕй: Уӕладжер уын хъалон фида? Уынгӕ та йӕ куыд бакодтат? Айдемыр дӕ куы раппӕлыд, кӕмдӕр дӕ уый дисӕн баззад. Диссагӕн та цӕмӕй баззад? Йӕ мулк йе гъдау, йӕ фӕллойӕ. Багъӕц-багъӕцтӕгайы фырт, ӕндӕр уагӕй ӕрдзурдзынӕ. Тагъд нӕ разы дӕ зонгуытыл сӕргуыбырӕй ӕрлӕудзынӕ. Дӕ рӕсугъды йӕ дзыккутӕй ӕрласдзынӕ мӕ дугъоныл, мӕ фӕздуарӕй лӕггадгӕнӕг къӕхтӕсӕрфӕг скӕндзынӕн. Бацырд кӕнон нӕ мыггӕгты, балӕбурӕм Уӕладжырмӕ, ныссӕндӕм сӕ нӕ къӕхты бын. Фӕцы йӕ маст Мысырбийӕн, ныуулӕфыд, Найфаты цур ӕруромы Мӕхӕмӕты. Цӕрӕнбонты фӕцардыстӕм адджынӕй мах ӕфсымӕртау. Ныр мын, уӕдӕ мӕ хорз ӕмгар, Найфатӕй ард куы бахӕрис, мемӕ разы кӕй уыдзынӕ. Ӕз дӕм хъусын, зӕгъ-ма мын ӕй, лӕгӕн, дам, лӕг йӕ хӕрзгӕнӕг. Мысырби йын ныхасгӕнгӕ йӕ цӕстытӕм ныккомкоммӕ. Цы бакӕнӕм? Ныр кӕсӕгмӕ фервитиккам ӕххуыскурӕг Уӕладжырмӕ лӕбурынӕн. Фӕлӕ нын уый гад куы уа. Ногъай дӕр нын кӕдӕм лидздзӕн? Уыдонмӕ дӕр фӕзындзыстӕм, фӕлтау бырсӕм Уӕлладжырмӕ. Сӕ сӕнӕртты тӕфкалгӕ сӕ нӕ фӕсивӕд цӕмӕй тӕрсы. Ӕрӕджы сын куы ской кодтам, цӕмӕй махӕн хъалонфидӕг лӕггадгӕнӕг уыдаиккой, фӕлӕ нын уыд ӕмпъызт зӕнгой, ӕхсӕдарчъи Аслӕмырзӕ, нӕ кад ӕмӕ уӕздан тугӕн аргъ не скодта сӕ комы хсӕн. Дзырдта немӕ сӕрыстырӕй: Уӕладжыр уын хъалон фида, Уӕндгӕ та куыд бакодтат? Айдемыр дӕр куы раппӕлыд, кӕмдӕр, дам, уый дисӕн баззад. Диссагӕн та цӕмӕ баззад? Йӕ мулк, йе гъдау, йӕ фӕллойӕ? Куы цӕрӕм мах мыггӕгты хсӕн кадджын ӕмӕ дзырддзӕугӕйӕ, афтӕмӕй ма цӕмӕн хъусӕм Айдемыры уынаффӕтӕм? Куы базӕронд, куы нал уыны йӕ кӕстӕрты ӕхсардзинад. Цӕмӕй тӕрсы Уӕладжыры хырызыстӕг зӕронд лӕгтӕй, сӕ куыстфӕллад фӕсивӕдӕй? Баганӕмыг фӕныкхусӕй уӕлдай цӕсты Уӕладжыргом. Цы кӕнӕм мах кӕсагӕй та? Нӕ кад уымӕй дӕлдӕр кӕны, ногъай дӕр нын кӕдӕм лидздзӕн? Зӕгъдзыстӕм мах нӕ хистӕртӕн, нӕ кады лӕг Айдемыр нын йӕ уынаффӕ Уӕлладжырмӕ. Дзуапп ын радта Мӕхӕмӕт дӕр. Разы дӕн дӕ фӕндоныл. Ноджы абон Уӕлладжырӕн сӕ фӕсивӕд фӕцӕудзысты Куырттаткомы бӕрӕгбонмӕ. Ныр сӕ ссардтам сӕ кӕлӕхыл. Стӕй ма немӕ куы фӕкӕнӕм, фӕсдзӕуинты кӕвдӕсӕртты, уӕд сӕ бынтон ныссӕрфдзыстӕм. Рӕстмӕ фӕуӕд дӕ хорз хъуыды. Рӕстмӕ уыдзӕн, Мысырби дӕр ныкъӕрцц ласта йӕ саулохы, ӕрвыст лӕгтӕ сӕ ныхасмӕ тӕргӕ бӕхтӕй схӕццӕ сты. Бадзырдта сӕм хъал Мысырби. Фарн уӕ бадты нӕ хистӕртӕ, нӕ зондджын лӕг Айдемыр нын бацамыдта Уӕлладжырмӕ. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм проекттӕ тынг ахсджиаг сты, сӕмӕдӕриддӕр фылдӕр адӕм, фылдӕр адӕм айдагъ ирон адӕм нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр адӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ сӕ рынч нӕ зӕххыл, уыдон дӕр, уыдонӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа ирон ӕвзаг. Ирон ӕвзаг тынг рӕсугъд ӕвзаг у, ӕмӕ ахӕм мадзӕлттӕй махӕн нӕ бон ссудзӕн цӕмӕдӕриддӕр бирӕтӕн бауарзын кӕнӕм ирон ӕвзаг, цӕмӕдӕриддӕр фылдӕр адӕм дзуры ирон ӕвзагыл.